BJP asong pen KAC kili kalong kacepati dunja tumaphan amen kapangda. Hemlang kang lumpen kisung ki phodona rara tumalongan abarim IM sing teron kahumridang. Karbi lokhiman hok arona tengpen rong asar kebab. Kardom karbinong live kelang radona pansitame prime time birta longpen ilisa mijuri bepi non chethana mexenang birta ang tonpen. Kedamtang aruni phain kora isi aningve ajir lopor Guwahati along Bharatiya Janata Party mate BJP asong pen nonang keleji karbeng autonomous council killi kalong kacepati dunja phan amen pangdak pono. BJP asong atiket pangdak det pena phi ame thang a constituency long ticket kelong atum anaphan kangthum karne asai dengpon. Kedamtang aru ni phain kora isir ni Guwahati long non kewangji karbeng long autonomous council kilikahut BJP asong pen kacepati dunja phan amen pangdak pon det pena phi pini karbeng long district along an nang chelirin tilo. Bangso hut ke ongdung BJP pen ticket ke long duna tuma phan ame thang a constituency arara tum pen kangthum karne sai dengpon. La song bong pen jasemet duar baguria long Richard Tokbi numati pen retacing hi mahamaya pen lunsing teron pen danglok ke ongdung atuma phan kangthum karne pen si ningkarong chipi pon renti. MNC kili kaphan BJP asong atumpen amen kapangdak pona tengpen lakha isi Duaramla constituency pen Prabha Chandra Taro lakha hini Amri constituency pen Deuping Maslai lakha ke thom Chinthom constituency pen Abhijit Kro lakha pli Socheng constituency pen Hetsing Rongphar lakha pho Rongkhang constituency pen Longbison Bay lakha trok Bithung Rengthama constituency pen Dr. Tuliram Rongkhang lakha troksi Kopili constituency pen Pawan Kumar lakha nerkep Hamren constituency pen Mongol Singh Timung lakha sirkep Amreng constituency pen Ringna Terangpi lakha kep Haraghat constituency pen Ajit Kumar De lakha kre isi Langpher constituency pen Madhuram Lekthe lakha kre hini Phuloni constituency pen Kangbura Kiling lakha kre kethom Langhen constituency pen Bili Mohan Khaklari lakha kre pli Korkanthi constituency pen Raju Tiso lakha kre pho Mahamay constituency pen Lunsing Teron lakha kre tro Numati constituency pen Rite Singh hi lakha kre troksi Socheng Dhanta constituency pen Kacherong Pipi lakha kre nerkep Lumbajong constituency pen Johnny Timung lakha kre sirkep Dhansiri constituency pen Tilotoma Hasnu lakha inkoi Singhasan constituency pen Amar Singh Tiso lakha inkoi Raisi Borjan constituency pen Surjo Rongphar lakha inkoi Rahini Sarupathar constituency pen Kadom Terangpi lakha inkoi Rakethom Bokajan constituency pen Madhurja Dhekial Phukan lakha inkoi Rapli Deopani constituency pen Shraban Telenga lakha inkoi Rapho Nilip constituency pen Pavitra Rongpi lapen lakha inkoi Ratro Duar Bagori constituency pen Richard Tokbi atuma phansi BJP asong pen ticket piponlo. Kosong sing iklim ke dam lang jimal so ami tingil ke malong so doji lisila so itum lija Dr. Tuliram Ronghang CM Karbeng Law Autonomous Council alang lia kang hon kitip pik e joini si rat duar baguria rat fan kamat hapen joksi rat afan duar baguria fan kam kempo nang ala kebeng kiphan dola chuki daptang ningkan po ahut ki kempo nun e kam dola nasol kamat hapen jok BJP president Babes Kolika fan kirupi fake nanzi itu makar Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Somra fan kirupi fake nanzi itu ma MLA Dr. Numal Momin fan kirupi fake nanzi lakado kawe ahyuzume akang hon pen joksi nitum pini aku chitong tulong no পুনৰ মানে টিকেট পাইছোঁ লগতে আমাৰ বিধায়ক পুনৰবাৰ যাতে আমি এই মহামাৰী ৰাইজক সেৱা কৰিবলৈ যিটো সুযোগ দিছে আৰু দলে মোক কিছু প্ৰাৰ্থিত্ব
দিছে মই আশাবাদী কাৰণ 5 বছৰ কাৰ্যকালত আমি বহুত কাম কৰিছোঁ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰঙাৰ নেতৃত্বত আমি বহুত কাম কৰিছোঁ আৰু আমি 26টা সমষ্টি এবাৰ পৰা জিকি আহিম এইটো আমাৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য আছে আৰু সেইটো মতে আমি কাম কৰিছোঁ সেইটো জিকাৰটো থাকা Niji dak kaduwe nomati arat la penlitum BJP claim rapet dam rapet etum dak mondol committee do PS committee do morcha committee do la penona kimi dak denarong town committee la pen dak arat etum kaduk we kang hon pen niliphan non esam sitamelo alang litum nang kang hon pen nili tiket kelong dun lage dak arat etum niliphan rata kam nang pa claim ni phan ke claim ke tangte lahai ke patang ji phan asini li phan jakong nang pidun lo niliphan la bangkep tiket ki hang mangdo la bangkep bang mong pe niliphan naing wai pen la bang su tiket bang niliphan nang pig lo la bang ke si pen ma thal pate ning ta rong me ma ta ning ta rong lo la pen de si bang ke arputa non bang the tutan lo si responsible bang the tutan lo ala si tiket long pen hide pen korkan thi along claim ke dam pon ji alam ke puthat asi korkan thi along ke claim ke dam ji puthat actually ke dam ke claim ke dam mang le si continuous process BJP asong pen tiket kilong do natum doan penap nomination alo jokpon po News report Karbiang Long Live Kisung ke phoa hut aning ke pabli dun hello monira ning kang sam Lason thak thak si rongkhang MSC constituency ar lo along langkang lumpen kisung ke phora ra tumalong an abarim em sing teron ame thang thor plut pen adon ka homridam Rongkhang constituency ar lo along ke damtang arui pen lang ke thei ke wanga jok hem langkang lumpen kisung ke phora ra tumalong an abarim em sing teron ka homri padodam si non kile ka hositame congress a song pen rongkhang ara pharman ka chepa hai pon thuji aphan ra tumpen ka chingki ka thandam padu ponro tangte abarim em sing teron pen rongkhang along riarlo konana ra hawara long si lang ke thepen kisung ki phodona ra tumaphan ka chetong ponma non ilitum arju konsenan Nandang kohni me ke to dapen ili ada perang rupa cici halok rok lutumari langke the area paspa cheng langke the lo asubel rat is bela para ta langke the pusi bilia julo lo sa por pe la unde no west karablon district congress committee president mat amai phumat council election kili ka puta akin nidet ka selection na puta ni ta dai to ko arpu do ko lo posi langke thi ko tang ling ne de joni sita awang ni de lo office ta ni landang na ko ni ke bang lo asin no na hai 2000 rat 2000 ni la Laban bangso ahut abarim em sing teron pen nangke thandun thuke non kile ka hut rongkhang constituency pen nili karjap dun jelong puthot nili phan rara tumpen nang pahai pon vegji pusi aning ki thelam satame nang cha thandon Lapen nili ningkan kep em ki khidun ahut rongkhang ara phan bang pharo ke thom sosia bang phu bang phia phan boreng ahoi pide kang longlo la senili phan rara tumpen nang ing hondun thulote nili an sosetame ipon thuji pusi therang kya thengno longpen rongkhang ara phan kachachak alam setami ning jepon Chukiram ta congress ningkan kep kachari nili em ke dolo rat phan ke lang me khai pupe dharma pupe pen ke bute khai phan ta ke lang pon teng pon te ni ta non phong ke ako aso kili gelo hadi nili kene nili phan kene aja kong na pipo posi nili rat rongkhang rat phan chuni aru chokpo posi Nili hai vekji athema BJP asong pen non a candidate aphan anpar mute nili phan si rara tumpen nangching hon thuji pusi aning ke thelam setami je than pon lo dongka mukam pen wikibe Karbiang Long Live Lakhain ko rapho ni MSC constituency ke parlo silone jan langsomi pelong pini balijang singnara rong asar GB bura singnara phan pini karbi hok lokhimon arona tengpen rong asar ke bara jamek pachon pon
Pini aru achiklo ni phain kore hiniar ni ada por phai ke pen pangcheng ponsi rong amekar kaddo kabe pen chedon sarpen lapen karbi lokhimon hok arona tanga tengpen sat ke bara jaimek pachun ponlo langsomi pia hawar SGP bapu terona rong angkang balijan singnar arong asara kimi bura singnar phan karbi lokhimon ajutang arona tanga tengpen ingthir jirpen kangthirpen hijung ame thekpen rong asar bat ponlo Asal sorong sarabat asalong ini langsung mepi browsing sinar alang di ini labang sorong sarti kecu asalong ni ton cuma songko penang sitong dundo asal labang so salong penang am kegiding rong asar pendanglok BTC atung pendanglok pini akapek arong asar tum tami labang so salong sitong dun pen ni tum dokumen songko hin penili hin pesame mepu hin pesame ini sampiglo pini lapen isi bangke labang so kedam tang 1970 anikan pen ke labang so arong tami sinar arong pen teron rong kadora pet pulo tasi pini labang so salong bang pini amai long pen bangke 22 labang so me acik pen bangke alang tum same labang so rong asar same bura sinar rong same ke hang labang so padulo labang so long pini samjin pen ni pun ni pen tumpon labangke Laso amaya hur kachetong rong isi kaddo kabe chingrum pet pen chetong dunsi mesen pen mai pachun ponlong lo langsome pi VDP amai phu Davi tingti SGB longki phangcho rong asar Edmerson teron Birentiso Mojari teron sarthelek thela pen ongdung araratum chedon sar pensi pini rong rup ke mesen pen kelang ke chari pon pamija phan arona teng pen rong asara mana peng pen lokhimon arona tang pen rong asara pu pek ponsi pachethang ponlo pen nini kado kawe nini kahang pen na pen adang itu nini tuma duduna rong adang itu ning insam din pen itu mani pilo la pen si pinya nita alang itu der chot pen kibeng hala to kicing hong do alang itu puriar sita alang itu non khobor long agi yumi long si nini long wang lo pinya nini phan nini ninghang akam na pen kado kawe jangji tong si non tum bicheng tong nini tong phan kimi sen pen abidi atalam jithan si nilphan sar nang ban Koilamati pen Samson ingti Karbiang long live Kerala rong sopi Trivan drama long ke padupon 4th National Master Games Badminton ke pathua long Karbiang long men kachepati dona tumang bongpen bang krip lia bang phubang phiatum nongmi ekewan pi Karsotang anok jirke apora ling le hum jokta cyclem imi kwasonsi Karbiang long arata kapathua nat ke thega bang ki ong thu ong ajar pora hutsetami methang ke thek ason kachepati dun pen nong ekewan pi aphai dopi khangjang Lason tak thaksi Kerala rong supi Trivan drama long ke padupon 4th National Master Games Badminton ke pathua long Karbiang long pen kachepati dun atumang bong pen bang krip lia bang khubang phetum chepati dun pen ke hai anong evan pilo Bang solong Dr. Jacqueline Teronpi 55 plus category long gold medal kit home Sampri Terangpi 35 plus category long gold medal kit home Jubina Bepi 40 plus category long bronze medal hini lapen silver medal isi Thong Teron gold medal isi silver isi Kareng Tisopi 45 plus category long bronze medal isi Melody Ingtipi 40 plus category long bronze medal hini Khelan Ronghang 30 plus category long gold medal isi silver hini lapen Vivid Ranjan Bhuyan 35 plus category long silver medal isi Gyan Ranjan Bora 45 plus category long bronze medal isi Mantu Kumar Bhagawati 45 plus category long bronze medal isi Arundhuti Gogoi Bora 55 plus category long gold medal isi lapen bronze isi lakadu kabe atumta methang ke thek ason lapen kachepati anathu aning ke hang party pena joksi nonapor karbia khe phan nongmi ewan pilo lasila an so se ke pathwa nat ke paprang dun thubom je phan ahir jumi hang bidon News report Karbiang long live Pini prime time abirta ke lapon si kang tonik lo 2 minute hak me kurban thu